Аибашьра июльтәи ажәылара ауми иара? Июльтәи ажәылараан ауп. Уазабаа сыхәнеит. Убысҟан артиллериа аус шауаз, уи аԥхьа изымбаӡацызт сара. Нас уи иҟалап, ишжәылаз баны иалагазар, аха аиҳарак абрахь аахыҵҟа, аарцәҟа ҳар злацоз, ихынҳәуазаргьы излахынҳәуаз ала, атәыла дырбгон. Уи сара изымбаз, аха зыԥсы ҭоу ииҳәаз ас сара избаз шәасҳәо. Рулан Дарџьениа, иахьа Џьамҽыхратәи ашкол адиректор иоуп. Убысҟан, убри аамҭа аан Москвантәи дааит, даара дычмазаҩны, иԥштәы ихыггагьы дааин, аха игәы изымчҳакәа, абџьар шьҭыхны уахыхь дыҟазаарын. Владислав данҩеиҵәҟьа дгәасымҭаӡеит сара, данҩеиҵәҟьа. Дааит ҳәа, абас, абас анырҳәа, уахь сиԥылт. Абри игьежьуаз ҳажәлар аҷкәынцәа дрылагыланы, рыргьежьра даҿын арҵәаа ҳәа дыҳәҳәо. Уа шәабацо, уа илеин ишәзыруа, уажә уи зегь са исызҳәома, абз цәгьарагьы абас иалаҵаны, шәарацәа ирзыруа, шәыԥҳацәа ирзыруа, шәызҿу закәи ҳәа абас иҽырҿажьны данырԥылоз аамҭазыҳәаны, Рулан Дарџьениа днеиҿаԥшит. Руланд ахаан Владислави иареи еиҿамԥшӡацызт, нас Руланд телехәаԥшралагьы дидыруан Владислав, аха Владислав ахаан Руландгьы димбаӡацызт. Абас даасҿаԥшын, иҳәеит, даагылан, иҳәеит, уара учмазаҩуп, ҳәа иҳәеит, иҳәеит. Арахь усс иумеи, аҩныҟа уца, иҳәеит. Даҽа ҷкәынак ижәҩа абас инҭарсны иааникылан, иҳәеит, диҿыԥшшо, уара арахь узааи, уара иухыҵуааи ҳәа 16 ҳәа иҳәеит, иҳәеит, уара уан лахь уца, уан ҳәа иҳәеит, иҳәеит. Уи ашьҭахь ауп ианеилыскаа. Ар ахынҳәра иаҿын. Абас, абас дааит, Владислав дааит анырҳәа, аилагьежьра иалагт, агьежьра иалагт шьҭахьҟа, ирацәаҩны. Ргәы шьҭихит. Ргәы шьҭихит. Сынлеи, аԥхӡы иҿы тәаны, иԥсаҭа бзиахааит, Гембер рыцҳа дыҟан, сымҩашьозар, Качубеигьы дицын. Абанҭ ихон, шьҭа уаала, шьҭа уаала, шәысԥаҵ, шәысԥаҵ, аха уи аамҭазы ана икаҳауан, ара икаҳауан, ана икаҳауан, иара абри ахьшь аԥсаатә инрылагьежьуа еиԥш. Абас арылагьежьра даҿын. Ари ҳаԥсадгьылоуп. Уаҳа агара аамҭа ҳмоур ҟалоит. Абыржәоуп, абыржәоуп ингатәу ҳәа. Абас снапқәа ааиҵысхын, абас даасгәыдыскылт. Иаргьы абас сааирӷәӷәеит. Старик, уаргьы ара уҟоума, иҳәеит. Уара арахь усс иумеи, уара арахь усс иумеи, абрахь ала уца, уҩызцәа рахь уца, иҳәеит. Нас дынсыдҟьан, еиҭа анахь, абрахь, зегьы, аӡәы ижәҩа икогьы абас дшаҿыз, Володиа Аргәын ҳәа дыҟан, Афон. 72 шықәса ихыҵуан. Иҷкәынцәа, аӡәы Славик ихьӡын, дҭахахьан. Аҩбатәи аибашьра даҿын, иахьагьы иԥсы ҭоуп, рыцҳа, дызгылом рҳәеит, саргьы дысзымбеит. Абри Нивак иман. Сызлагәеиҭагьы цқьа исыздыруам, абас даасыдххылан. Рушьбеи, арахь уҭатәа, арахь уҭатәа, дааугәыдкыл, дааугәыдкыл, иҳәеит. Ашә анаасырт, рыцҳа, абас дыхәхәаӡа аԥхьатәи атәарҭа ҭыгоуп, дыхәхәаӡа ҷкәынак ашьҭахьтәи атәарҭа абас ихы адыжьлашәа дҭаиоуп. Сынҭатәан, абас ихы ҩышьҭыхны иаасгәыдыскылеит. Нас Уазабаа амҩа ус иҽеиӡам, иҿылихт, аха абри нас 72 шықәса ихыҵуан, дԥырны даауан. Иара абри аҷкәын иску, шәыԥсуааӡами, аӡы, шәыԥсуааӡами, аӡы, уара, аӡы, иҳәон. Абас санынҭаԥш, абардачок амхны иҟан, полторашкак аӡы абас ихәхәаӡа иҭагылан. Аха ахәы, аӡы иуҭар иҟанаҵогьы зымдыруа ахә иакәым, ашәарах амца аныӷралалак аӡы нажәлак иаго. Нас сызнапыкала абас иаахыртшәа, чабрак сџьаб иҭан, иаалырчычан, абас хаан исхашҭуам. Рыцҳа. Иқьышә абас иқәшьшьо саналага, абри снацәкьарақәа ҿакҳәа дасны икуан. Уеигӡом уара, уеигӡом аӡы, абас, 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 ҳалкылҟьеит амҩа хадаҿы, ҳалкылҟьан, уа, Володиа рыцҳа дԥырӡаны ддәықәылт, ари ас дысгәыҵакны дшыскыз, дааҵыс-ҵысын абас, шьҭа шәара ижәла, иҳәеит. Иԥсгьы ааихихт рыцҳа. Нас Владислав даныгьежьыз, дшыгьежьыз уи сыздыруам. Убри ахҭысгьы сгәалашәоит. Исгәалашәоит Москватәи ахҭысқәакгьы. Хынтә роума, ԥшьынтә роума сцеит сара, депутатс дахьынӡаҟаз, афорум ахьӡала зны акы гатәын, ҽазны ҽак гатәын, исгәалашәоит, аҩынтәи раан. Сызлацоз сымаӡамызт, ақьаадқәа гатәын. Аха сызлацоз сымаӡам, исышәҭ ҳәа сара ахаан исымҳәацызт, усҟаноума, 78-тәи ашықәсқәа роума, џьара сара акы сымазар, мамзар исԥсахуан, мамзар Афон аҷкәынцәа уи изы срыкәыхшоуп, зегьы узрыдгылаӡомызт. Нас исзааигәаз, ҳаҭыр сықәызҵоз, схы зегь шысҭахмыз еилызкаауаз сыцхраауан. Убас нас сара уажәы ицатәуп, сызлацо сымаӡам. Лиова Бебиа ҳәа даан Афон, Бебиа Ҳазраҭ иҷкәын. Абни иҿы снеит. Лиова, сҳәеит, абас, абас, Москванӡа сцароуп, ԥарак сырԥсах, сҳәеит, нас џьара ԥсыхәак узуп ҳәа ус сҳәеит. Дҩысҿаԥшын, сара суԥырхагоума, суцзар ҳәа дсызҵааит. Уара, Лиова, ушԥасԥырхагоу? Иуҳәо закәи? Даара дыҷкәына бзиан, даара дыҷкәына. Дыҷкәына, уигьы сеиҳаб рыцҳа, данҭаха анышә данаҳҭоз иаргьы анышә даҳҭеит, игәаакылан дыԥсит. Сара суццоит, иҳәеит, ҳцарагьы, ҳаарагьы убрагьы 10-ҩык, 15-ҩык, иҳәеит. Акы инарцҳатәзар, убригьы сара избап ҳәа абас иҳәеит. Уара, сгәырӷьаҵәа сҟалеит. Ҳаицны ҳнеит асасааирҭаҿ, уажәеиԥш исгәалашәоит. Ҳаныҩнашыла, Космос сигарет ани азбжак аҟара нханы астол иқәын. Сара ани Космос дшаҟоу здыруан, араантәи ҩ-блокк ҳгеит. Абарҭ ацигаретқәа ааҭыганы астол ианнықәсҵа, убри ауаҩ убас дгәырӷьеит, уара, еиласԥсар сҭахӡамызт, иҳәеит. Аи, сшәыкәыхшахааит, иҳәеит, маҷ-маҷ ахәара саҿын, иҳәеит. Аҭаҭын иахәоит уара иумдыруеи, иҳәеит, еиласԥсар сҭахӡам, ну, абри хақәиҭра дук назгазшәа убриаҟара деигәырӷьеит рыцҳа. Нас иасҳәеит, Владислав Григори-иԥа, абас издыруада, иухәо, иҳахәоит ҳәа иуԥхьаӡо џьара инартәатәызар, акы инарцҳатәзар, Лиова абра дыҟоуп, сҳәеит. Лиова ихахьы игоит убри зегьы. Даахәыцын, ус шәыҟоума, иҳәан. Иҭагылазаашьа шәазхәыц. Ааи, сҳәеит. Нас, аиеи, иҳәеит. Ауха исгәалашәоит, Алкснис ҳәа дыҟан, полковник. Иахьагьы дыҟоуп. Иахьагьы дыҟоуп, а? Алкснис, Новодворская, Давид Кугультинови сареи уброуп ҳахьеибадыр. Давид Кугультинов, Иҵегь-иҵегьы, ажәакала, ҳара хҩык, дара ааҩык, 11-ҩык, иара уа асасааирҭа аресторан аҿы ҵаҟа ҳалбаан, ҳнатәеит. Ҳнатәан, нас уи уа ииҳәоз, уа дызлацәажәоз, зегь зласҳәо иаҳшаҿыз, абас ҳнеиҩсын, џьоук тәан, армянский коньиак ҳзаарышьҭит. Ас слымҳа дааҭахәыҭхәыҭын Владислав рыцҳа. Уара, абарҭгьы ҳҩызцәа иажәақәаҵәҟьа сгәалашәоит, гәахәқәак роуп, иҳәеит. Карабахаа роуп, арахь иааҳгартә ҳаҟоума, иҳәан. Ус иахәыҭхәыҭуан, ааи, ааи, иҳәеит. Иааҳгеит, урҭгьы илҳадтәалт, даара уара убра ҳахьынӡатәаз урҭ ирыхәлеиҳәоз, рхаҿы инеигоз, иара убри ашьҭахь ауп, Вова, иугәалашәозар, абри Владислав дмырцәажәалак, Кугультинов ҳара ҳҿахәы иҳәо далагеит. Исгәалашәоит даҽа хҭыск, уи ара Аԥсны Енвер Ажьиба ашьха дымцацызт. Уи сара ислахьынҵан, Вова Ахьиба рыцҳагьы Риҵа дымцаӡацызт, Риҵа сасоуп раԥхьа дызгаз. Уи аибашьра анеилга, ашьха ҳцап, егьи ашьха сымбаӡацт, иҳәан, ибзиоуп, сҳәеит. Ахәылԥаз пыва ҳәа, Уадҳара ҵаҟа, уаанӡа ҳҩеиуа, адырҩаҽны пыва ҳәа иҟоуп, саб иашьа дтәан, уахь ҳхало, ус сыӡбеит усҟан. Сыԥсгьы ҭан, машьынакгьы сыман, егьи ҳамҭас сашьцәа исырҭаз. Ҳҽааиқәҳаршәан, Уадҳара ҳҩеит. Ԥсҳәыҟа узладәықәла амҩаҿ арымарахьла уахынымҩахыҵуа, убра ирахә иманы дтәан, са сҩыза бзиаӡа иоуп, даара ҳаҭыр иқәсҵоит, еицырдыруа аҽыбӷаҟазаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспортсмен Славик Ҭраԥшь ҳәа дауп. Иахьагьы дыҟоуп. Нас арантәгьы уи акәын планс исымаз, Славик иҿы уаха ҳаагылап ҳәа. Аилашәшәымҭаз убрахь амашьынала ашьшьыҳәа сышлеиуаз, сышьҭахь машьынак алашара аасыдҷҷалеит. Ҳара Славик иҿы ҳлеиуеит, абра ихаҿыҵәҟьа рымарахьла Ҭырқьаа тәоуп. Ҩбаны қьалақәагьы рымоуп. Сара ҳа ҳаагылан ҳааҭыҵт, ҳашьҭахь игылаз Владислав дааҭыҵит. Нас саргьы уамашәа сеигәырӷьеит. Иаргьы, уара, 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 уабаҟаз, иҳәеит, уа, ахаан, иҳәеит, уара, сара санаториак аҿы џьара ԥсшьарҭак аҿы сымцацт, иҳәеит. Зны-зынла абра саакылҟьоит, аамҭак ансымоу сыԥсы сшьоит ҳәа, иҳәеит. Уахара унхома, иҳәан. Уахара сынхоит, уаҵәы абырхьаҩ схалоит. Аиеи, нас ҳаибабоит, ҳаицәажәап, уаҵәы сара ухазгалоит уахь, иҳәеит. Дара рмашьына джипын, иаҳа иаҳракын, сара Жигули акәын. Арахь дара неит, ҳара арахь ҳааит. Славик ишыҟаиҵац ашьха ишаԥу, иаразнак абысҭа ахьурӡын ақәиргылан, абысҭа ааиуны анҵара ахь ихы наирхон еиԥш, абни аҭырқьба ихәыҷқәа ааит сзыҳәаны Владислав ара дааиааит ҳәа иҳәеит ҳәа. Нас арҭгьы ирзеилымкаауа иауҟаз, нас дааиааит ҳәа аниҳәа, саҭашәымҵан, сҳәеит, шәаргьы шәаала ҳәа исзымҳәеит, егьахәҭамызт. Нас ҳхала ҳаицәажәара аҟны шиҭахыз снырит, изнырит. Саннеи, абни аҩбатәи ақьала ҳәа иҟоу аҿы иареи сареи ҳамацара ҳхәы ҟаҵаны иҟан. Мырзакангьы убра иқәын. Мырзакангьы ааныскылан, акы аасырҳәақәеит, егьит. Нас аицәажәара ҳлалагт. Уара уа ииҳәаз зегь са изласҳәои? Иара аҩра уалагаргьы, ажәҩан қьаадны иумҵазаргьы, уи зегьы амкыр ҟалап. Аха схаҿы инхеит акы. Ҳара ҳҭоурых, иҳәеит, еснагь еимактәын, иҳәеит. Иахьагьы еимактәуп, иҳәеит. Убри аҵыхәа ԥаҳҵәароуп, ишԥҵәатәу ҳазхәыцроуп, иҳәеит. Ишԥаԥаҳҵәауеи, сҳәан. Абри афилармониа Аҟәа иахьгылоу, уажә иҟоу сыздыруам, наҟтәирахьгьы абри онкологический диспансер хәыҷык аан. Абри амҩаҿы, иҳәеит, ара афилармониа гылоуп, иҳәеит. Лахьхьи аҳәынҭқарратә драматә театр гылоуп, иҳәеит. Ҳашәҟәыҩҩцәагьы убра џьара, убри амҩаҿ џьара рҭыԥ лхтәуп, иҳәеит. Асахьаҭыхҩцәа агалереиа убри амҩаҿ иҟаҵатәуп, иҳәеит. Ацәыргақәҵа убри амҩаҿ иҟаҵатәуп, иҳәеит. Нас, иҳәеит, инахьхьи аганаҿ, иҳәеит, ԥыҭк нарыбжьаҵаны амшын аҟынӡа, иҳәеит, ԥсыуа ҳәынҭқарс иааҟалахьоу зегьы, иҳәеит, рбаҟақәа ықәыргыланы, ианыҟаз ашәышықәсақәа, ашықәсқәа нанҵаны изусҭақәаз нарыҵыҩны, аҟәараҟынӡа убас иҟаҳҵароуп, иҳәеит. Нас иазхәыцтәуп, иҳәеит, аԥсшьацәа, иаҳҳәап, Риҵа иаауа, иҳәеит, Афон аҳаԥаҿы иаауа, комплекстә екскурсианы, хымԥада, абра иааҳго, иҳәеит. Амҩаԥгаҩцәа бзиақәа азыҟаҵан, иҳәеит. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы ахәыҷқәа ҟалоит, иҳәеит. Ҳаԥхьаҟа изҳауа, иҳәеит. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы аҵарауаа ҟалоит, иҳәеит, аҭоурыхҭҵааҩцәа, аетнографцәа, ашәҟәыҩҩцәа, иҳәеит. Ҳҭоурых зегьы абри амҩаҿ иаҳҳәалароуп. Абри аҩыза уи сара слымҳақәа ираҳаз. Уа даҽа хҭыс хәыҷык шәасҳәап, шәзырччаша. Уи сара усҟан ас сахәаԥшӡеит, иара абни Ҭырқьаа рҿы акәын зны-зынла аамҭак аниоуа дахьҩеиуаз, ԥсыӡкра ҳәа. Аԥсыӡ, ԥсшьара ҳәа. Наҟтәы Лашԥсы ҳәа аӡиас леиуан, Урыстәымрагылара ала, уи Уадаҳар иалсны, нас Аџьар аӡы арҩаш иалоуп. Ари Владислав, ԥсаҭа бзиа, цәгәыра аашьҭихын, егьин шьымҭанк ари аӡы даваланы аԥсыӡ скуан ҳәа цәгәыра нҭаршәуа егьиуа дышнеиуаз, данынаԥшы, агәахаа ҷкәынак пашә ҳәа иаҳҳәоит, ара ацытә иоуп, аӷәра абас ижә иахшьны, наҟтәи аӡы даваланы длеиуан. Уашьхақәа рылԥха умазаат, иҳәеит, уабадәықәлеи, арԥыс, иҳәеит, уаӷәра кны егьаҳа, ус дҵаауан Владислав. Ари дшанхеит, ара Владислав дибахьан ателевизорҿгьы, аха абра иаалырҟьаны аԥсыӡ икуа дабеибахьаз? Исҳәо акы сҿамшәо саақәхт азныказ, иҳәеит. Нас, иҳәеит, абра асы дынхоит Партанаӡе Коциа ҳәа аӡәы. Абни иҽы акәын дзышьҭаз. Партанаӡе Коциа иҽы сашьҭыбжьгьы шәымбаӡеи ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Нас даасыхәаԥшын, иҳәеит, мамоу, исымбаӡеит, аха уеимдар иуԥшаауеит ҳәа иҳәеит. Иҟоуп аԥсаатәқәа аҵлақәа ирылԥрааны ицо. Иҟоуп аԥсаатәқәа ирулак аҵлақәа ирхыԥраауа. Иҟоуп аҷыҷҷа, ачықьрақәа аркылԥраауа зхы ныҟәызго. Аха иҟоуп апҟа, аурҭқәа ԥыҟҟаны, аԥҭақәа ирылууаа ажәҩан иалҟьаны ицо. Уигьы ԥсаатәуп, арҭқәагьы ԥсаатәқәоуп. Аха арҭ аԥсаатәқәа уахь изхалаӡом, иара арахь илаҟәӡом, дара рахь. Иахьа џьоукы-џьоукы ҳҽеиҟараҳтәуеит ҳәа иаҿуп. Уахь изхалаӡом, рыхбаша џьабаа дмырба. Привет! Давай.